Khulumkha jotono no ani channel o. Tomung no norok ani channel no subscribe khlaiya hwnkha hwnkhe subscribe khlai di. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo norokni bagwi. Hwnkhe phaidi nailaino tini kaisa notification rijak kha. O notification hwnkhe Anganwadi Karmi tei Anganwadi Sahayika twlangjaknai omo Hejamara ICDS, Hejamara ICDS project ni bwkhaktwi Hejamara o je je village, ADC village tongmani oroni Anganwadi center o post twlangjaknai Anganwadi Karmi tei Anganwadi Sahayika. Hwnkhe phaidi nailaino oro tamo tamo para tong iko Sorot Chaudhary o tongo. Oro naidi iko Maliamura Anganwadi Kendro o khoroksa twlangjaknai Anganwadi Karmi. Hwnkhe Chandpur o twlangjaknai khoroksa oro Esrai para o Anganwadi Kendro o. Hwnkhe oro naidi iko Kakamukchora o oro twlangjaknai khoroksa, haikhe oro naidi iko tei Sorot Chaudhary Borkwthalo naidi iko Bengkling Bosti, Bengkling Bosti Anganwadi Karmi o Anganwadi Karmi ekjon twlangjaknai, Anganwadi Sahayika ekjon twlangjaknai, hwnkhe Surendra Nagar o, o jaga o bo khoroksa twlangjaknai, hwnkhe Sankhola o bo khoroksa, hwnkhe iko naidi oro Rubri Twisa, Rubri Twisa o Dundrai Para o jaga o khoroksa Anganwadi Sahayika twlangjaknai. Hwnkhe norok oboni bagwi iko naidi sajak oro 10 tarik January 2022 ni simi 17 tarik January 2022 aswk jora norok noni tamo tamo naidi application twlangwi iko madhyamik admit card, hwnkhe tei oro panchayat ni ROR, ration card tei voter ID card twlangjagwi, twlangwi norok tin copy iko oro sajak kha tin copy photo twlangwi 11 ta ni simi sarikni 4 ta jora je je Anganwadi tongmani o jaga o thangwi norok a Anganwadi center o thangwi noni application form rwi manwi o. Hwnkha hwnkhe oro sajak kha last date 17, hwnkhe oro naidi marriage certificate bo sanjak kha, hwnkhe oro je je bwrwi kaijakjak borok simi apply khlai mannai o parani tabuk tomung o village o tongwi tongnai borok rok simi o center o apply khlai mannai, omo bwrwi rokni bagwi simi je bwrwi kaijakjak. Hwnkha hwnkhe phaidi nailaino taisa tola o tamo saka borok. Hwnkhe naidi oro sajak kha, iko naidi oro kaijakjak nangnai, haiya khe ba omo randi omo nangnai. Hwnkha hwnkhe oro sajak kha 10 tarik ni simi naidi iko 10 tarik January 2022 ni simi 18 ni simi 45 bosor boyos hwnkhe borok omo rwi mannai, o application form no rwi mannai. Hwnkha hwnkhe oro to sajak kha iko naidi. Oro borok 20 tarik ni simi no, 20 tarik ni simi 11 ta ni simi iko naidi Hejamara ICDS project oro norokno twlangjaknai. Hwnkha hwnkhe norok o date paiya swkang je je interested tongnai a je para o tongnai borok apply khlai mano. Omo wngkha hwnkhe Hejamara ICDS project ni bwkhaktwi o jaga o Anganwadi Karmi tei Anganwadi Sahayika twlangjaknai. Hwnkhe norok o post nai naidi bo bo para o tong, ang ani description link o o PDF no ang ri rwnai. Hwnkhe last date norok application rwnani wngkha hwnkhe iko 10 tarik ni simi 17 tarik January amswk jora. Tei iko omo hwnkhe norok twma twma documents nang obo naidi, naiwi twlangdi photo tin copy, hwnkhe oro je je kaijak bwrwi hai khe bwsai thwijak bwrwi borok oro apply khlai mano. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng si thung, jotono no hambai.